Mas, aku lagi sakit guys, nggak enak badan guys. Mas-masku lagi main game guys. Saudaraku ini guys lagi sakit juga. Aku gak sakit. Ini ada boneka aku yang tadi yang kecelakaan sampai ada darah-darahnya, itu gara-gara aku. Saya lagi sakit pokoknya aku ini pertama kan aku mulai nang terus tak dolen apa nanti mau gini nanti kamu semangat buat guys yang mendapatkan buku. Belum ada kan, karena saya tidak menjual bukunya guys. Saya sakit tadi. Kalau kalian udah dapat yang tadi saya iklan yang kalian udah dapat bukunya itu kemarin aku buat. Udah bukan mobil mas tadi saya dari Siki ku kasih mobil. Jangan dong mati itu guys. Saya batuk.